List do mamy. Kochana mamo, piszę ten krótki list, aby wyrazić moją wdzięczność. Pamiętam to, co dla mnie robiłaś i robisz. Nasze wspólne przygody i spędzony razem czas. Twoje przytulasy, pocałunki, spacery, zakupy, wspólne seanse filmowe, śmiech i gorące promienie słońca na twarzy. Wszystkie twoje obiadki, desery i ciasta. Mamusia, zawsze podtrzymująca ciepło domowego ogniska. Poświęciłaś karierę, choć dla mnie zawsze byłaś bizneswoman, superbohaterka, kochana, ciepła, zawsze gotowa nieść pomoc innym, pani domu, tak bardzo troszcząca się o mnie. Wiem, że z mojego powodu nieraz miałaś kupę problemów. Dlatego przepraszam cię za te wszystkie przykre chwile. Pomimo, że czasem mamy różne zdania, poglądy, to ty wciąż mnie kochasz i szukasz rozwiązania. Cudowna mama. Czasem troszkę szalona. Lecz od dziecka czuję się przy tobie tak bezpiecznie. Kocham nasze wspólne żarty, wygłupy, gry i zabawy. I być może, mamo, zadawałaś sobie pytanie, czy jestem dobrą mamą? I chcę powiedzieć ci, że tak, jesteś najlepszą. Bez ciebie nie byłbym tym człowiekiem, jakim jestem. Dziękuję.